Horlama tabii ki aslında toplumsal bir problemdir. Hangi aileyi konuştursak ya yorgun olduğunda horluyor ya da sürekli horluyorlar yani. Bu durumda eğer horlama pozisyonla değişmeyen bir durumsa, yani sağına da yatsa, soluna da yatsa, sırt üstü de yatsa ne yapıyor? Değişmiyorsa bu yapısal ve organik bir problem vardır. Yani artık değişmeyen bir yapı vardır. Kemik düzensizliği olabilir veyahut da geniz eti olabilir veyahut da epiglot bölgesinde veya boğaz bölgesinde bir kısım yapısal problemler olabilir. Ama bu değil de hasta yan yatınca horlamıyor, sırt üstü yatınca horluyorsa burada mekanik bir problem aramamız lazım. Mekanik problemi de çoğunlukla yüz ve çene eklemi çevresindeki kaslarımızın bir kısmının spazmı ve o bölgedeki problemle ilişkilendirmemiz lazım. Eğer bu kişilerde horlama var ise ve bu kişilerin eğer çenesini hafifçe öne aldığımızda kötüleştiğini ve nefes almakta zorluk çektiğini söylüyorsa bu kişinin horlamasının arkasında çene eklemimizin çevresi ve özellikle çiğneme kaslarımızın kasılmasıyla, spazmı ile ilgili bir durumun olduğunu göz önünde bulundurulması lazım. Bu durumda da özellikle yatmadan önce çene kaslarımızı, çene çevresindeki kaslarımızı gerek kendimiz gerekse de birisinin yardımıyla gevşetmesine yardımcı olabiliriz. Bu durumda çok basit bir hamle, eğer kişi çenesi birisi tarafından tutulur ve o kişi de çenesini açmaya gayret eder, biz de o esnada hafifçe karşı koyar, 5 saniye tutar bırakırsak ve bu hamleyi birkaç kez tekrarlar isek o zaman o çene çevresindeki kasların gevşemesine ve o gecenin daha rahat uyumasına yardımcı olmuş oluruz. Ama genel olarak bu durum aynı zamanda boyundaki kasların ve omurların düzleşmesi ve o yönünde de bir gözden geçirme gerektiren bir durumdur.